Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar zeduggún Rohingya baf báiyain asó, maa bóinain asó, beggúnoré hás gorí mor torfóttu cúkuriya gorá zar. Aijja ekkán dase news tula giyé, yián dase Irrawaddyttú news yiánore publish goijjé, Bormar news. Rohingya ókkolore card diya cúru goijjé en hoór. Ítarar nengensa card aiyér en hoór. Nengensa card ki loi aiyér onora só. Ei, yiánor mazé ekkuare leká asé de, nengensa piu. Nengensa piu hoóde oinno decóttu aiccé de, gorba decítta buli hoi dedde. Bormar dase zibá niki U Sin Win hoóde zibá niki minister asé eriya. Íba e dase hoóde ki 14,000 foijjonto manúic dase NVC form fill up goijjé, nengensalla buli application goijjé. Héçe dase ehón aste aste dase etodin 3 bosór age lóti goijjé de maincé uá. Toi yá dase hoóde aste aste aiyér. Yá dase ki goré, aste aste aiyér en hoiyé. 14,000 maincé dase goijjé, untu oddók manúic 7,000 foijjonto ítarar dase ki aiyér, aste aste aiyér en hoór uá. Tarar dase nengensa card aiyér en hoór uá. Ki hísafe? Nengensa piu hísafe. Bangladecíttu goille buli hoi NVC, NVC loi ze tará form fill up goijjé manúic ín eriya. Toi zibá niki Bormar dase, toi Labour Ministry, the Population Minister zibá niki asé, zibár nam U Sin Win hoóde Deputy Director General, 7 docók mani 7 decade mani 70 bosór agor foijjonto asé, zin tarik ókkol hoó foijjé, nizor nam, nizor bafor nam, nizor dadar nam, dadar bafor nam, nanar nam, nanir nam, nanar bafor nam, nanir bafor nam. Ín zettór mazé dase NVC card loiyóre de ín zettór mazé fura gorá foré, hoóde be, untu hoóde beci manúic dase onekkán fel ói giyé, zori giyé, en hoiyé. Kiyólla tará ín oddo fura gorí no farer hoóde, en hoiyé. Zin niki Rakhine State ot táke de manúic, ítarar dase citizenship zibá processing program ibá dase 2016 lóti yóre loiyé bóle. Toi ehón foijjonto dase 14,000 foijjonto maincé dase ki goijjé? Apil goijjé. Héçe 7,000 foijjonto maincór dase NVC card aiyér. Toi ehón éçe bútore, yar bútore Bangladecóttu giyé de endilla dase tokriban 100 foijjonto maincór dase abar noiya gorí apil goijjé. Tará application goijjé NVC card loiyóre nengensalla. Nengensa piu Bangali hísafe dase nengensa loibolla. Toi ehón ítarare dase aste aste dase ínore aiyér en hoóde. Yiántu hotodin no aiyé, yá dase aiyér, yá dase boner tarar. Kiyólla ín dase tará tuli dórer buli hoilé duniyaire daháibolla. Rohingya ókkolore añára citizenship dir, decítta banair. Ki hoiyé, all application are vetted in Naypyidaw by the central body. Zedún niki NVC card loiyóre dase apil gorér, ín beggún dase hoçé zar, Naypyidaw za, top official or hañsé, bade from several government ministry, oinno oinno government or ministry ókkol beggúne saá en hoódde. Toi ére dase ítara Myanmar citizenship zibá law asé eriya, íba dase 1982, dase, U Ne Win e zibá niki regime banail, íbare dase tinnúa category loiyóre dase citizenship dase verifying gorér uá. Ére dase pink color, blue colors, green colors. Tin dhoilla dase card aiyé. British colonial ttu azadi loonor baade lóti yóre e tin dhoilla dase card ín Bormar mazé decítta ókkolottu aiyér en hoódde. Toi ehón ítara, tará manúic Bormar mazé asé, taráttu dase NVC loiyóre apply gorá foribó citizenship olla en hoiyé. The NVC holder ze tará NVC dóribo, ítara dase Bormar nengensa Bangali hísafe nengensa boni faribó en hoódde eriya. Uáno hoi diyé de ki, hoódde Bormar de Bangladesh zibá agreement goijjé repatriation goríbolla, manúic ínottu NVC dóra foribó, Bormar decítta bonibolla. Ar dase aijjó foijjonto dase manúic agreement óileyo manúic zano, toi kessú dase kanuni sára dase kessú manúic giyé 100 foijjonto ino dase, taráro dase application gorá giyé, tará yó apil goijjé, taráro dase apply gorí felaiyé, taráro dase aái zaibó goi, en hoiyóre hoiyé uá. Toi ei hísafe dase Bormaye saádde ki, Bormaye saádde ki Rohingya ókkolore dase Bangali guri goille de dase en hoiyóre Bangali citizen diyóre Rohingya ókkolore rakíbolla. Toi Rohingya ókkole NVC re to deny goijjé, NVC re reject goijjé. NVC luwa foredde manúic dase dec sára luwa foijjé de. NVC card hoódde íba dase genocide card. NVC card hoódde íba dase Bormar government or dase genocide card. Yián dase Rohingya koume reject goijjé, Rohingya koume yiánore honó halotot mani no lo. NVC card olla maincóre bout zur goijjé, lekin Rohingya koume no goré. Ehón zetará NVC dórer, tará Rohingya no. Zetará NVC card dórer, zetará NVC lor, iín Rohingya no. Bormar governmentor manúic, tará dase Bormar febaror manúic, to tará Rohingyar loiyóre mili táki no faribó. Ze tará NVC loiyóre dase Rohingyar namoré dase hótom goríbolla duniyait nozdikot Rengum aza gorér, zaga zaga aza gorér, NVC loi loiyóre nizor foicá di di fis bori bori NVC loi dór maincóre. Toi ehón Rohingya koum Bangladecór mazé foijjonto tará dase NVC processing or hotá hoói giyé, kintu Rohingya koume reject goijjé. Toi bec majority ye ziyán sai yíanoré faisala gora foré. Ehón minority tuáñra 10,000, 5,000, 7,000 maincé NVC loiyóre Rohingya koumor furaré hótom gorí no faribá. Yíano NVC loódde tará yíano kiyal goijjó. NVC card hoódde ba Rohingya koumor dase genocide card. Yían dase Rohingya koumor genocide or dase lawr card. Rohingya koumor dase law baiccé de lawr uottú NVC loódde tuáñra. Yíano tuáñra kiyal goijjó. NVC card honó halotor mazé Rohingya koume sóiyi Rohingya óiye de óile no loibó. Ar NVC dóijje de Bangali boni zaibá goi tuáñra, tuáñra Rohingyar loi totally dase ki no óiba. Tuáñra Rohingyar loi mili no faribá. Tuáñra Rohingyattu separate ói zaga foribó. Tuáñra Daina ókkol, Hindu ókkol, Borgo ókkol, ar dase tuáñra oinno oinno zat ókkol loi tuáñrar loi borabor za eddúr loi zaibó goi. Etolla tuáñrare yíano hoi diya zar. NVC dóriyóre tuáñra duniyaire dase Rengun loi aza gorí farir añára, en hoiyóre duniyaire hodún delegation zadde tarare dahódde, yían fura Rohingyalla tuáñra lussani gorór, tuáñra Rohingya no, tuáñra Rohingya no de yían, tuáñra Bangali de yían, tuáñra dase hoibá. Ze honó delegation aiyé de óile, tuáñra zodi muntu giyó de óile, NVC dóijje de yían, tuáñra Bangali de yían, tuáñra dase tarare hoibá, añára Bangali, añára Rohingya no, Rohingya, Rohingya gín Rohingya asé. En hoi diyo tuáñra. NVC dóriyóre Bangali boniyóre dase tuáñra Rohingyar namor mazé tuáñra honókkan gorí no faribá. Yían mazé ehón ziyán news tula giyé yían dase right group ókkolor torfóttu dase opposite goijjé, opposition goijjé, zibá niki Rohingya ókkolore Bangladece Iceland mani Bácon Soror mazé nibolla zibá niki uggúa confirm goijjé, íbar hélafor mazé dase right group or torfóttu dase yíanore opposite goijjé, oppose goijjé, tará dase yíanor hélafor mazé abas diyé. Kiyólla Bácon Soror mazé Rohingya ókkol loizonnan gom no óibo, en hoiyóre abas diyé. Kiyólla Bácon Sor hoódde íbar dase, mazé Rohingya ókkol táki farde zaga no. Bácon Sor yían dase, zodi bola zuri Bácon Soror mazé Rohingya ókkolore loizodde óile, toi Rohingya genocide háiya koum, íba Bácon Sor zodi zadde óile, íba death island ói zaibó goi, íba dase morar dhiya óibo en hoiyé. Bácon Sor Rohingyalla buli morar gonti cúru gora foribó, ar morar dhiya óibo, ei hísabe Bácon Soror mazé Rohingya ókkol no nizaibálla buli dase request goijjé. Goto hailla dase ABC News mazé dase Doctor Janiye dase interview goijjé, eriyo dase yíanore clear goijjé. Hóde Bácon Soror mazé Rohingya ókkolore loizonnan biyotor no óibo, bála no óibo, kiyólla Bácon Sor hoódde íba Rohingyar loiyóre dase ki no goríbo, weather bade dase honókkan loiyóre dase su no goríbo. Héçe gile manúic ókkol moribo, héçe doriya dase nunai mari bade dase maincór tarár dase solasol, tarár dase honókkan loi no bonibo, ei hísabe Bácon Sor íba Rohingyalla munaseb zaga no óibo, Rohingya ehón ziyót asé, iyót bála asé, yíantu decót zonnan biyotor óibo, en hoiyóre hoiyé. Bácon Sor hoódde íba Rohingyalla buli bilkul nirafot no, Bácon Sor hoódde íba Rohingyalla buli nirafot zaga no. Noakhali ziyán niki Bácon Sor hoór, yían Rohingyalla buli nirafot no. Yían zodi bola zuri Bangladece gorédde óile, manúic ínore mootor fotót théli zedde endilla óibo, ei hísabe Bácon Sor no nizaibálla buli dase yían request gora giyé Bangladecor government ore, en hoiyé de.